Sanibonani, senibingelele egameni laJesu. Igama lami nangoJumbo. Mabhinca, nginizwile ukuthi nithe nifuna ingoma siyenze iphelele. Cela nje ukunizwisa, omunye atshene omunye, omunye atshene omunye ukuthi umunye uthe ingoma yodumo iyeza. Ngicela ukunizwisa nje kancane amazwibela, kuthiwa amazwibela ngithi. Yeah, sure. Ngicela ukunizwisa amazwibela, ilanguage yamabhinca le. Ngicela ukunizwisa amazwibela ukuthi yini esiyiphekile. Ngihamba nogqiba-ke la, bathi ugqiba umuntu eshinga insizwa le ayishaya iyabhubhisa. Nizobona, kodwa ithini ke, ngiyiqale ke le ngoma. Asiyidlale. Asiyidlale. Yewena unamanga, unamanga, Yewena ngisunamanga, unamanga, Yazi lo bhuti unamanga, unamanga, ngeke mina, ngeke mina, insizwa mina ngeke. Hayi yazi lo bhuti unamanga, unamanga, yazi Yazi lo mjithu unamanga, unamanga, unamanga. Ngeke mina ngeke, ngeke, ngeke. Sivale. Kube. Hayi, sibanike into yabo. Asibanike into yabo. Zizahlangana phezulu longizwe alishayeka lokuzithini. Zizahlangana phezulu namacingwane alishayeka lokuzithini. Zizahlangana phezulu longizwe alishayeka lokuzithini. Kubisa bangotamatisi banami uzoshayeka ngaqonqonqon sengishilo. Hamba ngizwe sengidlule, hamba utshela amabhinca ukunginkinga.